Él usa ropa elegante. Yo hoy también me disfracé elegante. Los dos estamos simulando un estatus que no nos corresponde. Pero él debe sentirse bien así. Debe sentirse orgulloso de su apariencia de triunfador. Yo me siento disfrazado de personas como él, postulando un grupo selecto de animales domesticados con trabajo. Perros saltarines de circo, elegantes apariencias agradables al ojo laboral psychology. Pero sé hacer muy bien el dibujo del hombre bajo la lluvia. Por ningún motivo el hombre tiene que mirar la lluvia a los ojos, que no parezca disfrutar, que no se vea natural, que se cuide, que use un paraguas. Le pondré un impermeable, le voy a poner un vestido elegante para que crean que me proyectan personas como él. Y si quedo en la pega, mañana voy a hacer de nuevo este viaje, y pasado, y pasado, y pasado, y así durante 4 años hasta pagarme los estudios. Ayer vi el último atardecer, que voy a volver a ver hasta dentro de un año más, cuando tenga 15 días. Mi ropa va a optar para usarla solamente un día a la semana, y me voy a acostumbrar a este uniforme de hombre de mierda. También voy a soñar con que puedo dormir tranquilo. También después me voy a acostumbrar a la pasividad de verme con una deuda controlada. Me voy a comprar un celular moderno que me entretenga las terribles horas de trabajo, que me dé estatus, y me voy a endeudar por él. Pero voy a seguir trabajando para pagar el soporte, para aguantar el trabajo. Después no me va a ser suficiente, voy a pagar un psicólogo, luego psicofármacos, fármacos reumáticos, luego traumáticos. Y con tantas deudas no voy a poder salir nunca del trabajo. Luego voy a tener pareja, niños, casa, auto. Voy a presentar una licencia y voy a creer que los estafo por robarme un día de la vida. ¿Qué hago grillándome con vida? ¿Por qué no me suicidé si en realidad ya estoy muerto? Absurdo sistema de vida, si es lo que veo, si es real. No son más que gases tóxicos de los autos que nos mueven, el calor de las fábricas y los cigarros que fumamos para sacar la vuelta en el trabajo. Cuidar miseria, ir al médico, declararse enfermo, licencia y apenas te recuperas vuelve a la raíz de la enfermedad, vuelve a trabajar. ¿Cuándo vives? ¿En las 10 horas laborales? ¿En el metro? ¿En el taco? ¿Volviendo a casa? Perfumes de 40.000 pesos para ocultar la pestilencia del cuerpo muerto. Dignidad. ¿Alguna vez hubo dignidad? Ahora solo queda la costumbre de no conocer otra vida. Se leen los comunicados del fascismo oficial. Se estudia una carrera para alcanzar altura, para no ser la última pieza de la máquina, para tratar de quedar, ojalá, no tan abajo en la torre de los explotados. Ser felices, según demanda el manual de felicidad que nos han dicho por televisión. Con ropa elegante pareces una weá tan distinta a lo que dice tu apellido. Ríe, eres libre, pero no te rías tanto, porque te están vigilando. Están en todas partes, y para servirte. Y desde pequeños asistimos por obligación al matadero de ideas. Es que los padres tienen hijos que no quieren cuidar, porque los van a dejar donde mismo fueron domesticados ellos. Ahí van, uniformados. De chico ya decidieron por ti. No tus padres, no el profesor. El sistema ya decidió quién vas a ser. Tiene tu lugar listo, designado. Vas a ser un esclavo domesticado. Y además, vas a ser cesante. Es decir, cuando te tenga bien controlado, te va a hacer sentir que necesitas el sistema. Si sigues nuestros consejos, te vas a aprovechar siempre del más pequeño. Hoy lo hacemos contigo, y tú lo vas a hacer con otros. Vas a comer carne de animales. Vas a sacar la voz en el colegio. Vas a tener tu negocio, tu fábrica, tu empresa. Es un juego muy desafiante, y si otros lo han hecho, tú también lo puedes hacer. Lo que no puedes, y ni siquiera es una posibilidad, es salirte del juego. Lo decimos tus padres, el profe, el cura, el abuelo, la tele, Dios. Debe ser verdad, no puede no ser verdad. Y si un día sientes rabia, trágatela, el juego es así. En los diarios hablan de muchas demandas, políticas, religiosas, musicales, pero solo son válidas los que luchan por romper esta miserable pasividad. La corbata bien apretada al cuello, el peinado retocado, actitud altiva, prepararse, luz, cámara.
El espectáculo de la nueva era tiene que empezar. Y ese puesto tiene que ser mío. Resignación y acción. Ya, conchetumare. Sí. No productores, es cierto, pero no cómplices. No productores y ladrones si quieren. Si su comodidad tiene la necesidad de otra ruindad para consolarse. Pero no esclavos desde hoy cara a cara, mostrando los dientes al enemigo. Desde hoy temidos y humillados desde hoy. Desde hoy en estado de guerra contra la sociedad burguesa. Todo en el actual mundo capitalista es indignidad y delito. Todo nos da vergüenza, todo nos causa náusea, nos da asco. Se produce, se sufre y se muere como un perro. Deja al menos al individuo la libertad de vivir dignamente o de morir como hombre. Sí, si quieren ustedes agonizar en esclavitud, deja al individuo, deja al individuo, deja al individuo.